Чӑваш Ен наци телевиденийӗ Чӑваш патшалӑх филармонийӗпе пӗрле Чӑваш ҫӗрӗн чи лайӑх юррисем ятпа ҫӗнӗ проект хута ячӗ. Ӑна несӗлӗмӗрсен юрри-кӗввине упраса хӑварас, халӑх хушшинче сарас тӗллевпе йӗркеленӗ. Концерта республикӑри чи паллӑ артистсемпе пултарулӑх ушкӑнӗсем хутшӑнчӗҫ. Халӑх йӑли-йӗркине упрани, ӑна ӑруран ӑрӑва куҫарни пархатарлӑ ӗҫ. Ҫын укҫа-тенкӗпе кӑна пуян мар, ӑна чун апачӗпе хавхаланӑвӗ те кирлӗ. Ҫакӑн пек чухне ӗҫлес кӑмӑл та ҫӗкленет, юрлас-ташлас килет. Ҫак шухӑша тӗпе хурса Ҫеҫпӗл, Ҫавал, Чӑваш Ен тата Нота Джи юрӑпа ташӑ ансамблӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарма куракан умне тӑтӑшах тухаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ конкурссене, фестивальсене хутшӑнса ҫӗнтерӳҫӗ пулса таврӑнаҫҫӗ. Чӑваш ҫӗрӗн чи лайӑх юррисем проекта та вӗсем хаваспах хутшӑннӑ. Сӑмах май, Чӑваш Ен ансамбль виҫӗ ҫынна пӗрлештерет. Кашниех чӑн-чӑн юрӑ-ташӑ ӑсти. Вӗсем чылай мероприятие илем кӳреҫҫӗ. Чӑвашӑн юрӑ сахал мар. Нушаллӑ хресчен суха тунӑ, салтака кайнӑ е туй кӗрлеттернӗ. Унӑн чунӗ яланах юрӑ ыйтнӑ. Ҫапла ӗмӗрсен хушши ҫак юрӑсем ӑруран ӑрӑва куҫнӑ. Паха тупра пек халӑхӑн ылтӑн ҫӳпҫинче пуҫтарӑнса пынӑ. Нумайӑшне паян илемлетсе ҫӗнӗлле шӑрантараҫҫӗ. Савни ларма вырӑн пачӗ, мӗншӗн, мӗншӗн эп лармарӑм-ши? Юрататӑп тесе аллине пачӗ, мӗншӗн эпӗ ал памарӑм-ши? Чӑваш ҫӗрӗн чи лайӑх юррисем программӑна пурнӑҫа кӗртме ытларах Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Раҫҫей тата Чӑваш патшалӑх премийӗсен лауреачӗ Николай Казаков тӑрӑшнӑ. Иртнӗ ҫул проект республика Пуҫлӑхӗн грантне ҫӗнсе илнӗ. Ҫапла майпа куракансем тарӑн шухӑша яракан, кӑмӑла уҫакан юрӑсемпе ҫулталӑкӗпех паллашма пултарнӑ. Шӑнӑ-тӗрӗ, шӑнӑ-тӗрӗ, шыв юхать те, шӑнӑ-тӗрӗ, шӑнӑ-тӗрӗ, шыв юхать. Шыв юхать, шыв юхать, чун юлать. Шыв юхать, шыв юхать, чун юлать. Сцена ҫине пултарулӑх ушкӑнӗсем пӗрин хыҫҫӑн тепри тухрӗҫ. Витрепе ташлакан хӗрсене залра ларакансем уйрӑмах тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илчӗҫ. Программӑна йӗркелекенсем ҫӗнӗ проект чӑваш юрри-кӗввине малалла аталантарма пулӑшасса шанаҫҫӗ. Концерта ҫитсе курайманнисен кулянма кирлӗ мар. Эфира вӑл апрелӗн 27-мӗшӗнче 21 сехетре тухӗ. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Николай Яковлев, Валентин Петров, Республика.